Mae gain gyntaf de ar eich rhan chi gyd yma, longyfarch Eirios. Eirios wedi ymddeol o'r banc ers rhyw 19 awr nawr i fe, Eirios. Erbyn hyn. So, llongyfarchiad gyda i gwresog i ti, a diolch yn fawr iawn i ti am wasanaethu'r ardal am faint dros 32 blynyddoedd, i fe? Ie, diolch yn fawr iawn i ti. Erbyn heddi, mae pob math o bobl yn ysgrifennu hunangofiant, pobl busnes, ambell i ffarmwr, ambell i feddyg hefyd. Ond prin iawn ych chi'n clywed yn gyfreithwr na swyddog banc yn sôn am eu profiadau. Mae hynny biti mawr yn ymarni, felly Eirios cer ati ysgrifennu lyfr gorau'r flwyddyn. Ac o siarad am arian, rwy'n siŵr bod y rhan fwyaf ohonoch wedi talu i ddod i mewn y prynhawn yma. Dwi ddim ond yn gobeithio nawr na byddwch chi yn fodlon talu i fynd allan ro'r gweld ni'n doi yn sefyll fan hyn. Does dim ond gobeithio byddwch yn gwerthfawrogi'r double act, ond hofiwch am Rosalind Ymyrddin neu Tony Acaloma, Enid Davies Irfon sydd yn sefyll o'ch blaen chi nawr. O bryd i'w gilydd mae bobl yn sôn amdano i ac yn dweud rhywbeth fel ma badlin yw hwnna neu brawd Enid yw'r boi na, ond ar 3 achlysur gwahanol mae dieithriad wedi tybied mae tad Enid i fi. Felly dyma fab Adlin yn rhoi'r meicroffon i Wyres Adlin. Reit, gyntaf gyd, gai ymddihiro i chi, dwi eriod wedi siarad yn gyhoeddus o'r blaen, a dwi ddim yn fwriadu gwneud byth eto. Ac wedi peth fy swad, diolch byth, mae Irfon wedi cytuno i sefyll fan hyn gyda fi. Fe nath Eirios ddweud, rwy wedi ymgytrefu yn Wrecsam ys bron i 40 blynyddoedd erbyn hyn, ac roedd yn dipyn o sioc o dderbyn y gwahoddiad i agor Ffair Ram leni. Rwy'n diolch i chi am feddwl amdanau ac am anrhydedd o fod yma heddi. Pan nes i ddweud wrth mam am y gwahoddiad ddechrau mis Chwefror, dywedodd ei bod yn falch iawn eich bod wedi gofyn fi, ac yna dywedodd bydden ni wrth fy modd petai ti'n derbyn y gwahoddiad, mae pawb ffordd hyn wedi bod mor dda i fi ac Eirwyn. Fel chi'n gwybod, fe goffon i mam rai wythnosau yn ddiweddarach, ac mae Irfon a fi yn gwely heisiau'n fawr. Ond i ni hefyd yn ddiolchgar ein bod wedi bod gyda ni cyhyd. Fel arwydd o diolch i chi am fod mor barod eich ymwynas a caredigrwydd tuag atom ni fel teulu gydol y blynyddoedd, mae'n bleser bod yma a bod yn rhan o gymdeithas gynnes a chlos. Heddiw y tro cyntaf i weld yr adeilad gorffenedig sydd yn awr yn gartref godidog i Ysgol Coedmor, neu Ysgol Carreg Hirfaen fel mae'n cael ei galw nawr. Mae'r adeilad a'r tir o amgylch yn hardd a chymen iawn. Roedd yn flin gennyf nad oeddwn wedi gallu dod i'r diwrnod agored i weld y tu mewn. Yn ddigon naturiol fyddai llawer o atgofion yn ôl i fi am rai o gyn athrawon yr ysgol. Pobl fel y diweddar B.J. Jones a oedd yn perthyn i deulu Bryneiddig, a hefyd Dilwyn Roberts a oedd nid yn unig yn athro da ond yn naturiaethwr heb ei ail. Mae'n drist hefyd na welodd Mrs Owen Araith na Miss Thomas gwblhau'r adeilad newydd. Roedd Miss Thomas yn llawen a llon ac yn barod bob amser i gefnogi gweithgareddau'r ardal. Roedd Irfon yn dweud ei fod ef a Miss Thomas wedi cael llawer o sfort pan fyddai yn eich cyfarfod yn Llambed a cyntaf wedi ennill rhywbeth yn glwb yr eglwys. Irfon yn dal yr handbag a Miss Thomas yn twrio yn y bag gan dweud, mae fe gyda fi rwle yn y bag yma.
Mae Irfon wedi olrhain hanes yn teulu ac wedi darganfod fod teulu dad wedi byw yng Nghoediddig am rhyw 2 ganrif a hanner cyn symud i Bryneiddig. Roedd Coediddig yn un o ffermydd lleol lle cafodd ysgol ei chynnal dros fisoedd y gaeaf yn y blynyddoedd 1759 i 1760. Tua 38 o ddisgyblion yn blant ac oedolion. Ac mewn cyfnod diweddarach, bu Irfon Williams Coediddig yn ysgrifennydd i fwrdd yr ysgol. Bu un cangen o deulu mam yn byw yn tŷ mawr Ffarcrhos. Cafodd mam Gys, y mam, fedal arian am fynychu'r ysgol yn ddidor dros gyfnod o 7 mlynedd. Cafodd tycu mam ei eni yng Nghyfiwrol yn 1825 ac fe ymwydodd brawd iddo i Ogledd America yn 1869. Ac ers y llynedd mae Irfon wedi bod yn sgrifennu i'w disgynyddion yn Kansas yn rheolaidd. Mewn rhyw bythefnos fe fydd yn arwerthiant yng Nghyfiwrol a dwi'n siŵr fod pawb sydd yma heddi yn dymuno da i Tommy, Eira, Iona a Sian i'r dyfodol. Yn ffrind gorau yn yr ysgol oedd Eirios Coediddig. A fel mae'n digwydd, Ceinwen mam Eirios oedd ffrind gorau mam. Da oedd clywed fod Eirios wedi derbyn yr MBE yn gynharach eleni. Llongyfarchiadau mawr ydy Eirios. Wni ai ti yw'r person cyntaf ym mhlwyf Pencarreg i dderbyn y fath yn Rhydedd. Beth bynnag, da iawn ti. Diolch. Yn ddiweddar, mae llawer o sôn wedi bod am arwyr. Mae gys Araith Bale, tîm Pêl-droed Cymru ac ati yn fe. Ond mae gennym ni dipyn o arwyr yma'r prynhawn yma. A dwi am sôn am un yn arbennig. Ac fel mae'n digwydd, mae'n eistedd fan hyn. Sôn am eiddig, dwi. Bydd gaeaf diwethaf yn un hir i ni gyd, ac yn ywedig i ni ym Bryneiddig, noesweithiau hir oedd y rhai hynny, pan nad oedd yna olau yn gallu ddewi. Ond diolch i'r drefn, ciliodd y tywyllwch am ei gwellhad i eiddig, a da beth yw cael dy gwmni di yma prynawn mae eiddig. Mae eiddig wrth gwrs yn un o'r bobl hynny a ail sefydlodd y Ffair. Gai ei longyfarch am ddod y ganfarwoldeb i'r Ffair drwy wneud yn siŵr bod awyren Google Earth wedi hedfan dros y cae yma ar fore'r Ffair yn 2009. Os edrychwch chi'n gweld y ca a'r ceir a bethau ar y ca yn fe. Ar nodyn mwy difrifol, i ni gyd yn wybodol bod yna rai wynebau'n eisiau'r prynhawn yma. Nid yn unig i ni'n gweld eu heisiau fel rhai y bu'n ffyddlon a gweithgar i'r sioe, ond y bwysicaf oll fel ffrindiau. Diolchwm am fod wedi cael cyfle i gyd gerdded rhan o'r daith yn eu cwmni. Ga i ddymuno'n da i'r sioe a llongyfarch y pwyllgor am ei gwaith caled yn ei trefnu a phob hwyl i'r cystadleuwyr i gyd. Diolch yn fawr. Welcome to our local community show.